So saya de mqaras ta meyah qmita so ndaan rudan cbeyo, meyah ta pkkela kari ka rmibaq nseediq. So ita seediq de do niqan ka gaya, so mniq ka nniqan da ini so pntena kana so seediq ma ini pntena ka so srengo na duri ado ksesu hari. Rideh so ita so rudan, netun so meyah psupu meyah prengo kari de ini so tduwa ka mniq siyo ka laqi. Ani naq rseno netun so msupu ka meyah mrengo de so mqedin de naqah ka mniq ka siyo duri. Netun so mqedin meyah mrengo kari de so rseno ini so knduwa mniq ka ssiyo duri. So rseno mosa lmiqu mangal ka camac, asi naq ksesu kana so quwaq daha ma iya qnquwaq. Ma niqan kana so rudan, egu riyung kana so kari na rmibaq ma ini kela ga mrengo manu, asi naq so klai. Tduma naq so rudan, netun so pkkela ma yahun daha pkela so manu ka dungus na nii. Tduma naq qmbahang ka so kari daha so ini hari klai. Kika dungus na de yahun daha pkkela so manu kana so knkela na asi nanaq so mkela so qmbahang. Meyah ta qmita. Kari mribaq saw seejiq tnpusu. Pnkla mhini o saw ka kari mribaq quri saw seejiq tnpusu Taiwan. Kari rmibaq nii o saw yami seejiq Tgdaya. Mniq nami dgiyaq pnbung siida, tmsamat nami hiya o saw kari nii o kari saw rmibaq. Saw nii ka tnegsa rudan nami. Tkingal, saw ka btuku. Btuku o pnkla quri saw hidaw. Yasa seejiq tnpusu, qmita hidaw o ida quri saw mtumun ka saw ka hidaw. Saw btuku ni ida saw mtumun uri. Qmita ta btuku mntena saw hidaw qtaan. Kiya ma saw yami seejiq tnpusu, miyah nami dhuq dgiyaq bnuhung siida. Ngalan nami saw btuku qmita ka hidaw. Tgdha, saw ka ribo. Ribo o pnkla nami quri saw karac ni kana saw kana ana manu saw tkkarac. Tdilu nami baraw ka ribo siida. Saw ka sulay niya. Sulay saw ka ribo ni pquri nami karac. Qtaan ta ka ribo nii o mntena saw bungun ka kana saw seejiq. Mntena quri saw karac, bungun na kana ka babaw dheran. Saw kiya ma saw ka sulay ribo nii ga kini pnkla quri saw kana saw karac. Tgtru, saw ka bnaquy. Bnaquy o mntena balay saw pngerah. Saw ka keeman siida, qmita nami saw karac. Ida qtaan saw egu balay ka pngerah gaga mniq dkarac. Mnsuyung rmedax, mnsuyung pehing. Saw kiya ma uka balay spgan ka saw bnaqi. Mntena balay saw pngerah mniq saw karac. Saw nii ka pnkla saw ngalan nami saw pngerah uqun idaw ka saw pngerah uri. Saw ka pngerah nii o hdagan hidaw siida o ida sqliwaq. Balay bi kiya, bnatas nii o ini kla hari mneru saw ka kari rmibaq uri. Sayang na, ida ku saw pnkla saw kana ni dai ta mseupu smluhay hini.